Ebe agoj. Te ekka pronamam hobe ni bhante amar. Ratna Jyoti Bhikkhu Bini, Gomnaman Hamne age, bujidon. Accha, gom lagilo bhante. Aro ekkan hoda loyang. Te mondiran do, iyen do ejo te nuo udilo. Te nuo udi udai Buddho Purnima ecche olode palelak. Te bhante tui do idu biharot dokko agode jebe, mondiranot olode mane aro hi hi ham opuron age, mane aro hedokke mane horoj biroj lagibo, se dhoronor hoi ekkan hoda jodi mane public-o idu tuli dhotte, mane mondiranot hoi lagibo, ejo bekkune do hobor no pang. Te se loge olode aro idu aro hamo bohut bile bagi age, sunnong umile jarattun oye mane hoyong, tara hoyong se hoda, te tuiyo judi ekka hoda bhante. Oh. Te hambo ene nuo nuo mondir, nuo nuo ene bohut ham bagi tai de. Aste guri judi iye oi, aje oi jai goi. Sigun olode ekke desona holan bandon, desona holan uguredi sara oye, toledi siyen paka guribe siyen ejok guri no patton. Te siyen opuron age. Aro olode nuo mondir ekke sibor sromon obatte problem, sibor problem, sabek problem, sigun aile. Main main iyeni olode sigun ai. Ar undo ene ekka ekka sigun aje arame parali sigun aje paron de. Main problem olode se desona holan tole iyen paka guribe siyen bagi age. Aro olode sibor sabek sigun ekka ekka nei de ai. Te aro bhante tui do ekku ei adamot nuo ecchoi, ei adamor poribechchoi, hoito manuchun olode ejo song olode ejo te nuo mondir tulidak. Te tor ijebe idu thagode henjan lage idu adamot, mane mondirot biharot dokko ijebe aro hedokke lage? Ar thana do ene, thana do jidu te ja je gom lage re, thanan olode gom lage. Te poribesh olode iye, idu olode jaro bidire ekkan jaro poribesh aje, siyen aje, jaro poribesh aje gom lage re siyen do. Siyen ekka aje, thakke aje, iyen sugo ugure aje gai gai guri mondir olode adamottun obole ekka durot, ara bej durotto noi, bej high-o noi, senanye jagat judi oi, mondir olode dol de. Jarulugosora Sakyamuni Buddho Viharan olode senanye de, bej durotto noi, bej high-o noi, sekke thakke olode bhante logottun subide thai di ai de. Te bhante, ecche olode Buddho Purnima. Te Buddho Purnima do olo. Te amar goda Buddho dhormo maniye jidukkun age, tara uddecche hoi ekkan gom hoda hoi dibe nahi, mane mondir iye Buddho Purnima bo asole hi, se bisoye ekkana guri di ekkan hoda hoi, mane jigun iye viewers agon, tara hissu hissu buji pattak se bisoye. Ei Buddho Purnima bo olode main olode Buddho jonmeye ba Buddhotto lab guribatte prarthona gocche le, se ser pacchen karone ama ei Buddho Purnima bo iye gora jai de ai de. Main olode Buddhotto lab gorotteyo ei Buddho Purnima bot oye. Mane Buddho porinirban jaleyo ei Buddho Purnima bot iye Buddhotto mane porinirban jiye ai de. Se ser pacchen harone mane ama ei Buddho Purnima bo gora jai ai de. Ek hodai judi hoi ami, ekkan sugo bijoy, aro judi Bhogoban Buddho amare pele jiyegoi, Bhogoban Buddho jenen ami je ekka dugot agi, Bhogoban Buddho porinirban jenen ami ama mono hoda ba ama hi dugo hoda ami hoi no pari de. Bhogoban Buddho judi ekke ami baji thedo, ami Bhogoban Buddho sidu jene, iye, Buddhore sakkat pene amiyo judi mukto oi pattong de. Ekke Bhogoban Buddho yo nei, siyen babi, siyen do babi pari de. Siyen ekkan mane dugor bisoy de. Ecche din olode sugor bisoyo hoi pare, dugor bisoyo hoi pare de. E sidinot mane ami ekkan Bhogoban Buddho sasonot hoye mane sabba papassa akaranang kusalassa upasampada sacitta pariyothapanang etang buddhana sasanang, mane ama ei Bhogoban Buddho sasonan olode sabba papassa akaranang, bek papani mukto gorana, bek papani no gorana, kusalassa upasampada, jiun ami gora pore kusol kormo, siun ami bekkun kusol jiun gom ham, somajot bele dol oi, mondirot bele mondir iye oi, siun ami gom ham ole gorana ba Buddho pujo senanye iye. Aro te sacitta pariyothapanang etang buddhana sasanang, ama monan santo, mane ama monan huji thai para, ama monan ole ekdom poriskar ba bojong mon no anana, gom mon anana, siyen olode Buddho sason bini hoide jiye. Siyen ami bekkunore, bekkune mane palana, siyen, se hodai ami mane solana, siyen olode amar Buddho sasonor niyom bini agede ai de. Te age bhante, hub gom lagilo tollo hodani, te aro ekbar bhante tore bondona janei, sale ecche olode iyot toloi sej hoda holong, te aro je bobissote ei tor sidu hoda batta hobonge bhante. Te muiyo olode hamotte eno sagorong. Te bedi ai bhante. Accha, sa, sa, sa.